Отан отбасынан басталады. Бұл менің отбасым. Біз отбасымызбен өнерліміз. Ақыл айтар аташым. Әулетіміздің қамқоршысы. Әр қашанда ақыл айтар апашым. Апам өте мейірімді, қорғаншы, ақылшы жан. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Бұл менің анам. Анашым өте мейірімді, ақ көңіл жан. Әр қашанда жанымнан табылар бауырларым. Асқар тауым, әкешім, қорғанысым. Shake body, shake, shake, shake.